hamil ini mendapatkan bagian itu sebagai ujroh atau upah. Nek sing litune pancen jatah. Lek ambil niku upah karena dia yang mengurus. Sehingga jatah ambil niku kalkulasinya adalah ujratul misli. Upah keumuman. Jadi lek uang kerja sedina blek. Misalkan guys, sedina blek atau mungkin lebih ngurusi zakat niku. Kira-kira wong wirawiri koyo ngono kuwi mang umume untuk bayar piro? Umume untuk bayar piro? Lah ngoten. Dan iku mangke diberikan dalam bentuk beras lek ngene dhewe. Jadi mboten malah nopo. Kadangan yes nopo kita tidak usah membicarakan yang nopo sing neko-neko lah nih. Kadangan sesuatu yang tidak seharusnya niku masih juga terjadi. Nah, niki kita belajar bersama ngeten niki tujuannya untuk apa? Untuk meluruskan apa yang mungkin telah keliru dalam perjalanan kita. Jadi nek awake dhewe iso nglampahi sedanten perkawis sesuai kalian perintah atau ketetapan Allah, maka insya Allah kita akan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya wal mu'alafati qulubuhum. Mu'alafati qulubuhum wal mu'alafati lan wong kang den lulutake apa qulubuhum pira-pira atine mu'alafah. Orang-orang cara bahasane lek nang kene niku orang-orang yang baru masuk Islam. Wa huwa man aslama wa niyatuhu dha'ifatun fi ahlil Islam. Dadi lek mu'alafatil qulubuhum niki mangke tidak hanya satu. Yang pertama, orang yang baru masuk Islam dan niatnya terkait masalah Islam ini masih lemah. Niki diwehi zakat. Tujuannya nopo? Untuk memperkuat keyakinannya. Jadi cara penake ngomong niki nggih siasat Islam. Siasat Islam, politik. Jadi perjuangan Islam untuk menyebarkan Islam ini tidak hanya membutuhkan doa, tapi juga membutuhkan usaha dan juga politik. Nah, salah satu kali ngoten niku, nek enek wong mlebu Islam sing urip pati kuat niate, iki diwehi zakat. Nyapa? Nggih ngayem-ngayem atine ben semangat anggone nyekel agama Islam. Atau orang yang baru masuk Islam dan niatnya sudah kuat. Cuman di umatnya yang dahulu dia adalah orang yang berpengaruh, sehingga ada harapan dia bisa mempengaruhi teman-temannya yang dahulu untuk masuk Islam. Jadi wong sing tas mlebu Islam niatnya sudah kuat sebenarnya, tapi dia adalah orang yang berpengaruh, iso ngejak bolone mlebu Islam. Niki pripun? Dia juga berhak mendapatkan zakat. Tapi kabeh kuwi wis Islam. Makanya lek ning Fathul Wahab disampaikan mu'alafatil muslimin. Wong-wong sing atine dilulutke sing wis Islam. Ning lek isih urung Islam ya ora kena diwehi zakat. Meskipun dia ini orang yang berpengaruh dan bisa diharapkan mengajak orang lain untuk masuk Islam. Pokoknya kudu wis Islam. Ngoten. Selanjutnya bismillahirrahmanirrahim wa fi riqab. Riqab yang dimaksud di sini riqab niku kan budak. Tapi tidak semua budak ini nanti berhak menerima zakat. Lah budak yang bagaimana yang berhak menerima zakat? Ini adalah mukatab. Mukatab itu apa meneh? Mukatab itu adalah budak yang melakukan akad kitabah. Akad kitabah itu adalah akad perjanjian. Jadi nulis, ada perjanjian dengan majikannya. Kalau dia mampu menebus sekian
uang, maka dia nanti akan bebas. Nah, ngeten. Ini nanti yang apa? Yang berhak menerima zakat. Selanjutnya wal gharimin, wong-wong sing utang. Jadi wong-wong sing utang iku berhak menerima zakat. Ning yo ora kudu kabeh wong sing utang. Lah saiki cara penake ngomong dikalkulasi ning desa umpama enek wong 2000 kakak. Kira-kira sakmono kuwi sing ndak duwe utang blas. Kuwi wong pira? Lah lek engko amben wong sing duwe utang kuwi dikeki, ora ya terus akhire zakate itu ndak cukup kuwi kok. Zakat awake dhewe. Nah, jadi ada kriterianya. Kriterianya yang pertama ngeten. Orang yang berhak menerima zakat yang masuk kategori gharim itu adalah man istakdana bi ghairil maksiyah. Orang yang berhutang tujuan hutangnya bukan untuk kemaksiatan. Dan catatan yang paling penting hai suktaja ila wafaihi ma'ahululihi. Saat dia butuh untuk melunasi ketika batas waktu sudah habis. Jadi duwe utang misal 10 orang sawah-sawah lah 1 juta. Utang 1 juta. Kemudian pada saat pembagian zakat niki tempo hutangnya sudah habis. Dek bondone ora cukup tinggi nyaur utang kuwi engko berhak menerima zakat. Lah lek utange 1 juta, sapine akeh, wedhuse akeh. Pas zakat kuwi wayahe nyaur. Tapi dek aduh aku rong duwe duit. Mampu membayar ketika batas waktu sudah habis. Ngoten. Benten kaleng ngeten. Seorang yang berhutang tapi nanti nopo li islahil fasada fasidi bainal kaum. Kalau ada seseorang yang berhutang tujuannya untuk mendamaikan dua kelompok yang berseteru. Nah ini bagaimana? Ini nanti meskipun dia ini orang yang cara penake ngomong duitnya sing cukup, ini masih masuk kategori gharim. Niku bentene. Karena apa? Dia hutang ini bukan untuk pribadinya sendiri dan juga untuk kebutuhan yang benar-benar baik. Tapi yo kejadian seperti ini sangat jarang sekali. Jadi wong arepe ndamek nih dua kubu yang berseteru iki direwangi sampai utang. Nah, selanjutnya bismillahirrahmanirrahim wa fi sabilillah. Niki sangat penting untuk kita ketahui. Sabilillah yang dimaksud di dalam kutub Mu'tabaroh, kitab-kitab yang memang nopo di ACC oleh ulama, niki sebenarnya siapa? Sabilillah neng kene dimaksud ngeten. Wahum al-ghuzzat alladzina la rizqolahum fil fai'i. Sing dimaksud sabilillah di dalam asnaf 8 atau mustahik zakat ini adalah relawan perang. Relawan perang yang mana dia tidak mendapatkan tunjangan atau gaji dari pemerintah. Niki makanya sekarang ini sangat sulit sekali dicari sebenarnya untuk sabilillah. Nah, niku nggih. Nah, terus fenomena yang sekarang terjadi ngeten. Sudah sangat sering dibahas, nggih, sudah sangat sering dibahas. Salah satunya file yang masih saya abadikan niki terkait masalah sabilillah, terkait masalah sabilillah. Niki pembahasannya pembahasan yang ada di sini terkait masalah
sabilillah itu sebenarnya yang dimaksud siapa? Kemudian apakah sabilillah ini nanti yang dimaksud adalah sabilil khair? Jadi setiap bentuk kebaikan ini bisa diberi zakat. Apakah seperti itu? Nah ternyata untuk pendapat yang sahih, pendapat sahih niki mukobilnya, mukobil itu pembanding. Kalau ada pendapat dikatakan sahih, niki mukobilnya ghalib, kebanyakan ini pendapat yang rusak. Sehingga pembanding dari pendapat sahih ini tidak boleh digunakan. Tidak boleh digunakan. Seperti keterangan di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Jelas disampaikan ngoten niku. Nah terus ngeten. Kalau misalkan kita mengatakan sabilillah niku sabilil khair. Sabilil khair contohnya nopo? Sabilil khair niku pokok setiap bentuk kebaikan. Berarti bangun masjid ku yo apik, bangun pondok ku yo apik, ngulang ngaji yo apik. Semua yang berbentuk kebaikan berarti malah berhak mendapatkan zakat. Saya bacakan di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Mas'alatun la yastahiqu al masjidu syai'an minaz zakat mutlaqan. Di sini satu disampaikan. Masjid itu sama sekali tidak berhak menerima bagian dari zakat mutlaqan, secara mutlak. Mutlaqan secara mutlak. Nah, tidak diperbolehkan. Nyapo? La yajuzu sarfuha illa li hurrin muslimin. Satu alasan mengapa demikian, karena mengalokasikan zakat itu tidak diperbolehkan kecuali kepada muslim yang merdeka. Nah masjid kuwi dudu muslim, dudu wong. Nah kemudian terkait masalah sabilillah, misal sabilillah niku kathah nopo, wong budal haji ku yo kok sabilillah, sabilil khair. Wong budal ngaji niku nggih haji, budal ngaji, wong mulang niku sedanten perkawis sae. Apakah itu nanti berhak menerima zakat? Nah, kalau pendapat yang sahih saya sampaikan, saya ambil dari kitab tafsir Khazin niki disampaikan nggih terkait masalah tafsir niku wau. Ada yang menyatakan nopo kados dene waqala qaumun ya juzu ayusrafa sahmu sabilillah ilal haji. Sebagian pendapat, sebagian kaum mengatakan boleh mentasarufkan atau mengalokasikan bagian sabilillah itu untuk haji. Nyapa kok ngono? Karena haji itu masuk kategori sabilil khair, perbuatan baik. Nah, tapi kemudian bagaimana dengan kajian yang seperti ini? Kemudian apakah ini nanti bisa kita jadikan sebagai pijakan? Nah, di sini disampaikan. Kemudian ada pendapat-pendapat niku wau langsung di sini wal qaul al awal niku wau sing dimaksud adalah yakni wa fi nafaqah fi sabilillah wa arada bi al ghuzah. Para tentara perang yang tidak mendapatkan gaji atau tunjangan dari pemerintah. Makanya yang kini wal qaul al awal huwa as-sahih li ijma'il jumhur alaihi. Pendapat yang pertama, sabilillah itu adalah para pejuang perang yang tidak mendapatkan bayaran sama sekali dari pemerintah. Nah niki ini adalah pendapat yang sahih karena adanya ijma' dari jumhur ulama. Nah ngeten niki terkait masalah sabilillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nek awake dhewe arep nyampaikne niki, arep nyampaikne niku ya rada kangelan. Rada kangelan. Pernah kula piyambak nggih. Pernah kula piyambak. Pas balik balik edak ke pondok. Kayane karo Pak Tiar mbiyen. Yo Pak Tiar. Ya kula di jatah ngoten niku. Ya aku du apa-apa terus dijatah. Ya akhirnya terus pundi? Ya saya tidak menerima. Saya tidak menerima. Karena apa? Memang bukan hak saya.
Engko nek aku dikei kuwi dan itu bukan hak saya kok saya terima. Ini berarti saya memakan hak orang lain. Lah terus piye? Jadi berikan kepada yang berhak. Nah, ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya wabnis sabil. Sing dikarepne ibnu sabil. Ibnu sabil iki lek tok terjemah ya anak dalan. Anak dalan ki sapa? Kok anak jalanan? Allah, boy. Boy. Berarti anak jalan ini anak jalanan. Kalau anak bocah pang kae berarti berhak diberi zakat. Yongko se kita lihat definisinya. Wa huwa man angsa'a safaron mubahan mim baladihi au mim baladin kana muqiman biha. Dia yang dimaksud Ibnu Sabil ini adalah orang-orang yang bepergian dan bepergiannya ini adalah bepergian yang mubah. Bepergian yang mubah, bepergian yang mubah ini terus pundi? Ya bepergian yang memang bukan maksiat. Ya bari sampean delok cara kanca-kanca sing ngono kae bepergian lungone lunga nyapo. Lungone lunga nyapo. Hura-hura. Leleke lungone hura-hura, ya berarti lungone mboten safar mubah. Tapi nek lungone pancen rono niku arepe golek ilmu, berarti ya lungone lunga mubah, bahkan bagus. Lah terus dikei sepiro? Dikei sepiro? Fayuqta qadra hajatihi. Cara perjalanan, kemarin sudah saya cuplik. Misal ngeten. Enek wong niku perjalanan jauh ndelalah mandek neng Seputih Banyak. Tujuannya kemana? Tujuannya ke Metro. Tapi teko Seputih Banyak niki ongkosnya habis. Ya berarti kebutuhannya tekan Metro kuwi piro? Lah niki dia berhak untuk menerima zakat. Ngoten. Untuk menerima zakat dia berhak. Ngoten niku, gambarane ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzu wala yujzihu sarha li ghairihim. Niki disampaikan pada akhir-akhirnya. Tidak diperbolehkan niki. Tidak diperbolehkan dan tidak cukup atau tidak mencukupi zakatnya ketika zakat itu dialokasikan atau diberikan kepada selain asnaf 8. Jadi lek aweh zakat kok salah sasaran, sengaja memberikan ke situ dan ternyata di dalam asnaf 8 ini nggak masuk, berarti siji ora oleh nglakoni kuwi, loro zakate ora cukup. Nek zakate ora cukup berarti ya padha karo urung zakat. Lah terus pripun? Nek konangan ya dikodhok. Lah ngodhoke kapan? Ora usah ngenteni sok. Langsung. Sing penting ada niat ngkodhoki zakate. Nah, ngoten niku. Jadi niki kita memang benar-benar berhati-hati karena apa? Terkait haknya orang lain. Haknya orang lain. Njur ngeten. Terkait masalah ambil penake lek ambil niku kok ambil yang benar-benar mendapat SK dari pemerintah nih penake ini. Ketika kita menyalurkan ke amil karena dia adalah wakil dari mustahik, maka saat sudah diterima oleh amil ini kita sudah beres. Mbuh kuingko neng amile dikekne apa ora, awake dhewe wis sah zakate. Benten kalih lek panitia. Nek panitia niku wakil dari kita untuk memberikan kepada mustahik. Kok neng tengah-tengah awak dhewe kene panitia iki padha karo aku njaluk tulung iki kekno kae. Ngoten. Delalah kok panitiane salah alokasi. Niki berarti zakat kita pun belum ijzah. Nggih. Belum ijzah, belum cukup. Lelek urusan tekok tok sapa sing dosa, Pak. Iki malih panitia dosa iki sing diurus dosa. Gah dari panitia. Ya kalau hal-hal yang seperti ini, ya lek jenenge wong ndak ngerti, lek urusan orang ngerti tenan orang ngerti, kuwi mau dikekne sapa kuwi bener apa ora. Nah kalau kita mewakilkan karena
wakalah ini adalah satu amanah, suatu kepercayaan. Berarti tugas wakil ini harus memegang amanah, harus memegang kepercayaan. Jadi tugasnya sing jadi wakil niku wau ya harus dialokasikan dengan benar. Ngoten niku. Niku terkait masalah zakat. Alhamdulillah terkait masalah zakat ini pembahasan kita sudah selesai. Baik itu zakat mal ataupun zakat fitrah, kemudian tentang orang-orang yang berhak menerima zakat. Mungkin sedikit hampir lupa. Kata fakir, kita tidak diperbolehkan memberikan zakat kepada orang yang wajib kita nafkahi dengan atas nama fakir atau miskin. Dengan atas nama fakir atau miskin. Misal ngeten, aku duwe uang sing wajib tak nafkahi, delalah keadaannya miskin. Benake wong tua lah, wong tuane miskin. Ini kan ketika orang tua miskin maka anak ini berkewajiban menafkahi. Lah kok anaknya dadi amil, lah mergo wong tuane fakir, akhirnya di kei zakat atas nama fakir. Maka ini tidak diperbolehkan. Zakate lho ya zakate DE. Zakate DE lek zakate wong liya ya ndak masalah. Cara aku zakat ning wong tuaku atas nama fakir tidak diperbolehkan. Mengapa? Karena otomatis kalau dia berada di bawah kewajiban menafkahi saya, di bawah kewajiban saya, di bawah naungan saya, jadi nafkahnya saya cukupi. Ya sedina sewengi pas malam riyaya karo dina riyaya, nek aku ki wong wajib zakat, iki berarti kan dia tercukupi kebutuhannya. Dia tercukupi kebutuhannya. Lah ngono kuwi aku ora oleh ngekeki ning dhek. Nah niku dadi setiap orang yang wajib kita nafkahi ini tidak boleh kita beri zakat atas nama fakir ataupun miskin. Nah, tentang mriki mboten disampaikan, tapi teng Fathul Qorib Fathul Qorib Imam Kulon niku disampaikan. Teng lintune nggih kathah disampaikan. Jadi atas nama miskin tidak diperbolehkan. Dan terus bismillahirrahmanirrahim saya tambahi. Tambih niku suatu perhatian. Wayam taniku al-iktisor ala akol min salasatin min kulli sinfin. Tidak diperbolehkan mencukupkan memberikan zakat ini kepada kurang dari 3 orang dari setiap sinfin atau asnaf min kulli sinfin. Jadi lek aturane dijiko telu nggih. Cara gampange fakir, miskin kalih gharib. Fakir, miskin kalih gharib. Niki aturan paling kuat atau pendapat yang muktamad. Jadi fakir telu, miskin telu, kemudian gharib juga 3. Nah niki aturane ngono kuwi. Lah lek awake dhewe zakate umpama awake dhewe zakate 2 kilo bolong on. 2 kilo bolong on berarti dibagi wong 9. Ya apa pantes awake dhewe nglungne. Prei sak gelas renek. Saendok. Nah, lah terus pripun cara gambaran nggih. Gambarane pripun? Makane dicampur. Sing penak nggih, zakate dicampur sak keluarga utawa kuwabe dicampur. Niku sing penting ora zakate awake dhewe ora balik ning awake dhewe. Lah niku mangke kan lek umpama misalkan sak keluarga kuwi enek wong 9 ngene lah. Hitungan penake maksudnya. Wong 9. Niki dicampur dadi siji. Terus dibagi 9 pek. Nah wong siji dikeki sak kresek. Niki kan isine sak kresek niki wau. Niki kan berarti wis neke wong 9. Nah, dadi pun pas, ngoten. Pun pas, ngoten niku.
niku pendapat yang terkuat. Ketika kita mengambil pendapat yang pendapat yang di bawahnya, ini juga masih ada. Ini juga masih ada minimal 3, minimal 3. Ngoten niku. Niku terkait masalah zakat. Alhamdulillah sudah kita cukupkan. Kita cukup dalam pembahasan zakat, mulai dari apa saja yang wajib dizakati, kemudian nisabnya berapa, kemudian zakat fitrah, dan juga orang-orang yang berhak menerima zakat. Nah, untuk pertemuan depan niki saya cuplik sedikit. Fasun yajibu shaumu syahri ramadhana ala kulli muslimin mukallafin. Terkait masalah puasa. Nah, puasa ini adalah merupakan suatu kewajiban bagi setiap muslim yang mukallaf. Mukallaf ini berarti akil balik. Semuanya wajib melaksanakan puasa. Wala yasiku min haidin wa nufasa. Terus puasa ini tidak sah ketika dilakukan oleh orang haid dan juga orang nifas. Orang mekur haram tapi tidak sah. Lha mergo napa? Jenenge perkara terkait masalah ngeten iki bisa saja haram tapi sah. Lah lek niki kok wong haid kok poso, kuwi ya ora oleh ya ora sah. Ngeten. Wa yajibu alaihima al-qada'u. Tapi mereka meskipun tidak diperbolehkan untuk puasa, maka mereka wajib untuk mengqadha. Nah, neng kene ada suatu pertanyaan. Nek salat kuwi umpama wong pas haid iku kan ora oleh salat. Ora oleh salat. Pas haid ora oleh salat, bahkan lek salat ya haram ya ora sah. Nek salat kuwi salat sing ora dilakoni pas haid iku wajib diqadha napa mboten? Dek haid kuwi ora oleh salat. Salat sing ora dilakoni pas haid kuwi mau kudu diqadha napa mboten? Mboten. Ning lek poso ora oleh dek haid ora oleh nglakoni poso, ning tetap wajib diqadha. Perbedaannya apa? Padha-padha perkara wajibe. Sing sitok lek ditinggalni ya wis ndak usah. Sing sitok panggah kon ngodoi. Ada apa? Alasannya apa alasannya kira-kira? Ayo. Kira-kira alasannya no. Jadi ulama niku memberikan alasan guys kecok. Nek salat niku likasratiha atau litakaruriha. Mergo salat niku bola-bali dilakoni. Dadi nek amben khat iku kon ngondok salat ya lempoh. Cara penake ngomong ngono. Dipenakne ning syariat. Lah lek poso kuwi kan mek guru setahun pisan. Dadi ya ora kabotan. Ngoten niku terkait masalah kodok puasa untuk orang-orang yang haid ataupun nifas. Kemudian untuk pertemuan depan insya Allah itu yang akan kita bahas adalah bagi orang-orang musafir, orang yang bepergian ini nanti diperbolehkan untuk tidak berpuasa dengan catatan, dengan syarat-syarat tertentu yang akan insya Allah akan kita bahas di pertemuan depan. Saya cukupkan terlebih dahulu. Mudah-mudahan semua yang kita pelajari ini benar-benar menjadi suatu ilmu yang bermanfaat, ilmu yang benar-benar membawa barokah dan juga menjadi sababiah kita mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun kula tutup kados biasane terkait materi, monggo rencang-rencang bilih tasik wonten
keiskalan, kejanggalan, atau mungkin dari penjelasan saya yang kurang jelas, silahkan untuk ditanyakan, monggo. Enten apa mboten? Nek mboten langsung mawon. Go. Kulo Pak. Monggo. Oh iya, mbok sepi. Definisi miskin niku kan orang yang mempunyai pekerjaan tapi tidak cukup untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari. Terus kemudian duwe pekerjaan tapi duwe haram kayak sugih niku berhak mendapatkan zakat. Nggih. Nah, ketika kita memberikan zakat terhadap orang tersebut niku napa mboten Mending. napa jenenge? Menghina. Elek wonten Pak. Elek dalam arti memberikan zakat terhadap orang yang melakukan perbuatan jelek. Ngoten niku. Niku pripun? Nggih, nyambung kali pertanyaan kula. Jadi tunggal Mas Yunus kan orang yang mampu kaya cuman pekerjaannya itu tidak halal bahasanya ngoten. Artinya orang yang fasik nah Pak. Yang kasus mriki adalah ketika orang yang itu sudah jelas-jelas fakir dan miskin kan pun jelas mustahik zakat. Cuman orang tersebut adalah orang yang fasik, artinya gemar melakukan kemaksiatan. Itu terus begini. Nggih. Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, jadi coba kita jamukkan ya. Fasik itu adalah murtakibul kabair, orang yang melakukan dosa besar dan isror pada sohoir, jadi terus menerus melakukan dosa kecil. Pelaku dosa besar dan terus menerus melakukan dosa kecil niku dinamakan fasik. Nah, terus syarat nggih. Syarat kalau di dalam Fathul Wahab mboten kula betul. Syaratnya seseorang untuk bisa menerima zakat itu ada. Napa? Sifatnya huriyah, berarti dia merdeka dan muslim. Kemudian bukan dari golongan Bani Hashim dan Bani Muthalib. Di luar itu berarti pokoknya wong kuwi merdeka dan muslim dan bukan Bani Thalib dan Bani Hashim, maka dia masuk kategori orang yang berhak menerima zakat. Cuman kalau seperti yang dibahas Mas Yunus tadi gitu, apakah nggak buruk kita memberikan zakat kepada mereka? Nah, niki kita harus nun sewu, kita harus memahami apa yang kita bahas. Jadi saat kita membahas tadi, yang paling fokus kita bahas adalah definisi. Definisi artinya seperti apa toh sebenarnya orang yang bisa masuk kategori miskin. Jadi najan to wong kuwi ketorone sugih, nek hartanya itu tidak halal, maka dia masuk kategori miskin. Neng kene iki nek miskin berarti masuk kategori mustahik zakat. Poinnya tengriku namongan. Poinnya tengriku sebenarnya. Jadi tidak membahas berarti engko nek enek wong koyo ngono ku ya wis awake dhewe kei zakat ae. Tidak membahas demikian. Jadi nek umpama ning masyarakat misal andai kan ada orang yang seperti itu, kok mustahik liyane isih enek sing apik-apik, ya kekne sing apik. Nek ngoten nggih. Umpama ndak enek blas sing apik, sing apik ya sugih kabeh, ya enek sing diutang, eneke sing mlebu ning nggon mustahik mek kuwi tok. Lah piye? Ya wong kuwi sing digawe. Ngaten. Lah terus apakah tidak buruk? Buruk dan tidaknya ini napa? Kita melihat
Artinya ngeten nggih. Bisa saja orang itu berpikir ngeten. Aku ki wong elek. Jadi pernah saya berbicara ngobrol kali kanca-kanca sing ngoten niku nggih. Mereka itu merasa dan mereka sadar aku ki wong elek. Aku ki wong elek. Nah, saat mereka merasa demikian, jur awake dhewe aweh zakat ning dhek. Niki kira-kira mereka ini nanti akan tersentuh napa mboten? Aku ki wong elek, tapi ternyata oleh agama, oleh orang-orang tokoh saya, ternyata saya masih diperhatikan. Dan ini bisa saja yang terjadi demikian. Dan jika memang demikian, ini berarti justru akan membawa efek positif. Nah, ngeten nggih. Penjelasan yang bisa saya sampaikan. Artinya ngeten, mine nek awake dhewe kok ngekekne zakat neng wong kuwi, niku zakate awake dhewe wis cukup. Ngeten. Ning nek pancen enek mustahik liya sing kira-kira apik, ya kita berikan kepada yang lain. Ngeten. Saged ditampi nggih? Ya, saged ditampi. Terus terkait masalah pertanyaane Pak Tiar niku wau, asalkan memang memenuhi syarat untuk orang yang boleh menerima zakat, maka ini nanti cukup atau boleh kita beri zakat. Nek enek pilihan sing apik, tetap kita alokasikan kepada yang lebih baik atau lebih bagus. Ngaten saged ditampi napa dereng? Pokoke kalih ya awak itu kali diskusi ngaten nggih. Jika memang nanti kok kira-kira dereng srek terus nopo kok dereng pas nggih, kita bahas lagi. Njur mangke kok kados biasane wis kulino nek kula dereng saged, ya saya jadikan PR. Tak goleki ngaten. Saya jadikan PR. Litune enten apa mboten? Terus malih Nggih. masalah ngamil kali panitia zakat. Lek ngamil itu kan berhak menerima zakat ya. Nggih. Terus kemudian kalau panitia zakat niku napa nggih berhak menerima zakat? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ada perbedaannya ngeten nggih. Kalau panitia zakat dan amil niki terlihat pekerjaannya sama nggih. Sama. Pekerjaannya podo. Cuman yang menjadi satu permasalahan dari syariat ini menentukan yang berhak siapa, yaitu amil. Lalu kita mengkaji dari pendapat-pendapat para ulama. Maksudnya amil niku sinten? Ternyata ulama menentukan amil itu adalah orang yang ditauliyah atau diberi pemenang oleh pemimpin atau yang mewakilinya. Titik. Berarti yang bukan orang yang ditunjuk oleh pemimpin atau yang mewakilinya tidak masuk ke amil, meskipun terlihat pekerjaannya sama. Meskipun terlihat pekerjaannya sama. Niki kita sudah bisa mengambil kesimpulan. Nek nggak masuk neng amil berarti Tidak berhak. nah kesimpulannya ngoten niku. Kesimpulannya. Yes, kesimpulannya ngoten niku. Terus ngerti? Biasane kebanyakan niku. Nah. Panitia zakat niku. Nggih, itu yang tadi saya sampaikan. Kebanyakan memang seperti itu. Cuman wau kula pun ngaturaken sekarang sudah ada Lazisnu, nggih. Nek awake dhewe ada Lazisnu. Jadi awal-awal ada Basnas, Badan Amil Zakat Nasional. Kemudian dari Basnas ini saat pembahasan bagaimana Lazisnu ini bisa menjadi amil
menjadi amil syar'i, nggih. Lazisnu ini bisa menjadi amil syar'i utawa wong-wong sing diangkat lazisnu ini bisa menjadi amil syar'i. Niku kula tasik teng pondok. Dan setiap pembahasannya, pas pembahasan ulek-ulekane niku ya seraketan sethithik kula nderek. Dadi ning kono kuwi sangka lazis, nggih. Pihak lazis, panitia lazis niku sampai saiki bukune panduan niku kok gawa. Dadi undang-undang sak pirang-pirang niku kabeh dipelajari, kon pelajari. Sing terkait masalah undang-undang dari negara, kemudian Basnas wewenangnya apa dan lain sebagainya. Akhirnya dikaji, terus rekom kepada Basnas, kemudian nggih kepada Basnas, dan akhirnya keluarlah nopo nggih undang-undang nopo surat perintah ngoten nggih. Yang mana di situ Basnas memberikan izin kepada Lazisnu atau memberikan wewenang kepada Lazisnu untuk bisa mengangkat amil. Tapi melalui niku wau, napa melalui prosedur nggih, melalui prosedur. Nah, saat niki itu bisa dijadikan sebagai alternatif. Dan tahun kemarin kula sing mireng malah sak ngertos kula teng seputih banyak sing pun berlaku malah SB6. Nggih, SB6 sing pun enten niku malahan. Teng seputih banyak. Terus kemarin puasa kemarin kula teng Lampung Timur dan alhamdulillah teng mriku kula ngobrol kali anune ketua NU niku nggih pun dilaksanakan. Jadi penak niku jane. Pokok saking napa nih cara ning gone ning desa berarti ketua ranting nggih. Ketua ranting niku nyatet wong lah ngusulke atas nama Lazisnu utawa NU niku diusulkan ke KUA. Nganggo SK-ne kadose sing paringne sing damelne saking KUA. Nah ngoten. Jadi niku kan pun legal nggih, pun legal. Karena memang batas minimale sakmono ki mang carane tingkat kecamatan. Ngoten. Ya kalau kita membicarakan nopo nggih? Fenomena nggih. Wis ngoten niku nggih. Tapi ya nek awake dhewe ngeten. Sesuatu yang banyak terjadi niku meskipun banyak terjadi niku belum tentu itu sesuai dengan aturan. Jadi belum tentu itu sesuai dengan aturan. Makanya ket biyen kuwi enek sing jenenge bahasa salah kaprah. Ket bi. Nah, ning nek awake dhewe wis ngerti ngeten iki, ya aja terus pas wis ngerti, sesuk terus anu. Ya alon-alon nggih. Cara bahasane wong sekolah niku ya langkah-langkah apa yang bisa kita lakukan. Ya waduh menyusup neng jero, kemudian bagaimana cara kita, ya ora kok langsung nopo enek panitia tes oh iki dosa kabeh iki. Hai sidamu. Payu malah ning ngono. Ya artinya bagaimana cara pendekatan kita ngoten. Ya nek awake dhewe wis kelasnya orang yang memiliki power, kemudian kita orang yang memiliki kebijakan, ya mungkin langsung bisa kita menegur. Dan ning lek sik kelasnya kaya awake dhewe ngene iki, ya alon-alon. Enten malih. Sampun nggih. Pun kita cukupkan untuk materi malam hari ini. Mudah-mudahan benar-benar baik dari apa yang kita pelajari atau dari pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan, mudah-mudahan jawaban yang saya sampaikan ini benar-benar sesuai dengan aturan dari syariah. Amin ya rabbal alamin. Dari saya cukup sekian. Segala kesalahan mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum wal afu minkum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Jun. Kula aturaken aguning panuwun. Dumawa adicara ingkang angka sekawan muninggih doa ingkang badhe kapimpin dening panjenenganipun Mas Tiar dumateng panjenenganipun Mas Tiar swasana saha mangsa katur sumangga. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Allahumma sholli 'ala Muhammad wa sallim. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma 'allimna ma lam na'lam. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'. Allahumma inna sta'uda'naka ma 'allamtanahu fardudhu ilaina 'inda hajatina ilaihi wa la dumsina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimati was sa'adah wal 'uluman nafi'ah wal arzaqal mubarakah al wasi'ah. Allahumma ja'alna wa auladana wa zurriyatana wa talamizana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna min ahli syarri wa dhuir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dhunubana wa walidina wa li masyayikhina wa li asatidzaina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyiban innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken agunging panuwun. Dumawah adicara ingkang pungkasan meninggih ngopi bareng ingkang badhe kapimpin panjenenganipun Mas Sumantri. Apa lho? Ananging saderengipun ngopi bareng dipun awiti kawula minangkani pranata adicara awal hingga akhir kathah kalepatan estu nyuwun agunging pangsama. Kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sederek Bapak Sumantri. Mas Mantri swasana saha mangsa katur sumangga. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin
sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in al-ba'ad. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tansah satu kinabeten. Wabil khusus wonten pangarsanipun panjenenganipun Kang Rahmat nafa'allahu bi ulumi ingkang tansah kita ajeng-ajeng menggambarkan doa saha ilmunipun ingkang kula ta'zimi wonten pangarsanipun sahibul bait panjenenganipun Mak Torik ingkang kula hormati sedaya rencang-rencang jamiah ngopi ingkang boten saged kawula sebaraken asmanipun setunggal punapa ingkang insyaallah boten ngiring saktip kawula dumateng panjenengan sami. Semoga kalau panjenengan sami tansah nambahi rasul kita wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dina punapa kawula panjenengan sami tasih saged anglampahi rutinitas kita nggih punika ngopi sareng kanthi kawontenan sehat walafiat tanpa manggihan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Salatullah ma'a salamu mugi-mugi katetepan kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang kaya panjenengan sami derekaken lan tenggo-tenggo syafaatipun wiwit kita gesang wonten ing alam donya ngantos binjang kita teki alam akhirat. Mugi-mugi kawula panjenengan sami estu-estu dipun agri atas umatipun ingkang sakmangken pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun saderenge kita mulai sesi ngopi kula kepengin ngaturaken pangapunten dumateng khususipun dumateng sahibul bait. Dalu niki kuatah sing boten saged rawuh keratan niki wau nggih memang kata sing berhalangan wonten enten sing tesih lembur wonten sing tesih kathah kerjaan enten sing tesih tindakan dan lain sebagainya mewakili rencana-rencana yang mboten dugi kawula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang sagengipun. Oke salajengipun semoga saderengipun ngopi malih niki apa jenenge bagi tugas. Untuk tepat malam Kamis depan untuk malam Kamis depan seharusnya rutina setelah di sini di kediaman Pak Arif. Cuman karena beliau belum hadir nanti saya coba komunikasi dulu dengan beliau. Jadi tak mediatori. Jadi nanti tak tanya dulu, tak konfirmasi dulu, tak klarifikasi beliau siap enggak kalau untuk pertemuan malam Kamis yang akan datang. Takutnya kalau kita sudah tentukan ternyata beliau enggak siap karena beliau enggak hadir malam ini. Kecuali kalau beliau hadir penak karena takut. Nah, besok atau lusa insya Allah tak komunikasi dengan beliau atau yang lain nanti tempatnya di mana nanti insya Allah saya kabari lewat grup. Baru mulai Pak Arif mulai Pak Anang ya. Pak Anang. Nanti coba di ini tak konfirmasi dulu. Terus untuk yang selanjutnya semoga untuk sesi ini sesi ngopi seperti biasa. Monggo ingkang ada pertanyaan utawi masalah saking dalam masing-masing dipun utaraken kita bahas sesarengan mugi-mugi masalah niku tidak ada sini maksudnya nggih ngopi lho. Jadi jamiah ngopi duwe kuson khusus sendiri. Jadi enggak silih-silihan lho. Bener. Selane ngopi kan Karaoke lah enggak ada ya. Ya pertemuan depan misal ngene Pak Arif iki berarti bengi kok langsung cangking. Tapi kok ning kono enggak dadak nyilih-nyilih. Tapi omah, ra omah nanti duwe. bisa sampune ngopi karaoke. Ya aku urusanmu. Lek kirane menjangkau ya meneh dibahas loh. Sing Mas Rofi Pun nggih. 700 ya. Mas Benjinan. Apa ini Pak?